Chakari murioka bono no roboti ya sensemo ya kabere Auditor General ororwa nyatuko baroko bwato kwa kurigeria obutumiki bw'ekibesa ase serikali ya county ya Kisii ase bono murikito branch sagini isena hanyara ko baga gwikaransera na guchikokomanya bono ukorenga no roboti oru rwa nyatuko baroko soke kubatikana ne generator eri abwente kubekwa ase getige chikosorikia Gusii Stadium nigati ya yando mwanchu murigeria sensemo ya kabere yo roboti oru ase amatuka mwango iga nigo county ya Kisii inse yoboteneri bomoske Paul Simba Arati yaberege kurikia na konyora report stalingi ya igoro y'uburayi boteneneri nabigo botumeki obuyabwe nibo wekerania magendras chigwadi chonse 45 na kolengana ne report ko service yomoteneri bwe budget gose control of budget county ya Kisii nigo yaba egatich county komichiri cha insepi asobotumeki bwe nibo ya magendro go ikaibirengo bya 0 ase kwota entanga niyo mwaka wenibo 2024-2025 Goika ripoti ya Ngoiga korwaso mwaki chisabo manene bwa serikali gosomo Auditor General niga bwatugete ripoti ya MP igoro botumikibwe ni base county ya Kisii gose adverse opinion na ripoti ya koro kianda kubukurumi bw'ibirengo by'igoro nigo bwene kigwa ase county ya Kisii mwaka bweni bo 2023-2024 na kolengana amonomo AG aya onsi ngo bwatekana no gutabaroro ko bwasyo kwa sebitawo by'ekibesa igoro yo botumikibwe nibo Okay. Kumurekera ripoti ya yaringete department ya se county ya Kisii gose department of roads and public works omo AG taisanegeti no botumiki bwenibo asobwa gachibwe chipara nejeiga magaga ye county ko bwatoka enibo ibirengo be milioni 25 nemo chiniguta isano nemo gocha se company ya muyobwa gachi elikoro isia chipara gose lot 2 roads ase sub county ya Bonchari enibo yabwatoge twechtariki isano na ibero motinyo 12 mwaka 2023 kolende ekero bunenkia bwakorwa chipali chonchiro sirigo ikabirengo biganiri nganonya magega yenibo yonsi gwakanwa nagati chipali chyo namone bate mungoro gwika omogeta epara erobotambe gwe kilomita ya mochinu gutaisano na isato ko ekarosi go botambe gwe kilomita ya mochinu gutaisano nemo ase birengo be milioni isano nemo chinu gutaisano nemo na koigorwa sobotumeki etakore irigrading and graveling gose kwara ni wana kobekwa emurama na kobekwa makarabati ngano nyabwe na kobekwa neye igangati echipari kuminemo ase sub county yo echitaro sirigo ika ebirengo biganeirie gogo tambo kya go ika sub county abo basi mo contractor nere agakanwa ebirengo bya 62.4 million na ngano nya tegeti ebirengo byo Croatia epara nagati echipari echo na monelia yonse secondary go ikario nyego eyu ya kanere 2 milioni ibere chinu teyemo nganonya etaraera boigo eria ria miyungo nyakegara go ikanya chenge junction egakanerwa etaireti boigo gati echpara chinde 19 ase sub county yo Goika asobotumekina bego gwakana mafuta y'ikigali cya serikali ya county 55.5 million nigo cyatumeka na gati milioni 30 kigakana uja ci supply isato asekera oyomo anyoreza milioni 10 na kolengana ne report yiga supply ya gatatu nigo akanetwe mutinyo gatano na kabere kolende gwe kachinga ki report yiga yale kwaliga ni washitariki 23 umutinyo 10 konye kigali nabo igo biragitambiranya mafuta ya kaneire ogwakano kulima minjaneri chiko lya procurement gose contrary to section 146 of Public Procurement and Assets Disposal Act 2015 lichiko liganetie oyomo gwakanwa ekera ko legasi na gwancheranwa nomo accounting officer Chinga kechecho omo AG tagokiri no murobori bwo chena omo chiobosongo ase serikali ya county ya etebyombe au awegasi yiga batabwatetia machiko ande onsi yokwena na contract yechi weka kobaka na milioni 14 ase bona maboli araroro ebyombe bigambiri byebiga amamerano na ringaro rasokorwa ekonde yiga nabigo report yende teyo yabegetwe gochia asomo internal auditor gati ya yande amange na igo irera bamenyi ba Kisii gotarora engencho eniba yaba yatumegete gose value for money ase milioni 14 chichiete
goika ayalingeto kubalika abakora emirimo be county gwetera seritangaso ebodi yo kubalika abakora emirimo be county yega egatangasa amabaga ane y'abakuntiti saveya litangaso lyaliganite ababwatene 24 abo basabete yega kobono 14 boka bakaba shortlisted go samalieta bagetigwa kolende gyogo ichania oyo kolete buya so konengi woko gose interview asebirengo bya 89.3% tairigasi yega kolende eboda ekamochoro yo kabere oyo nyolete 88.9% nolia obete namba ya gatano na kabere asanyolete birengo bya 68.9% akaigwe kasiyeye asebono libolyo mo ejirire asekyo yobete namba entangani atere twegasi yega na kwirero lyobete namba ya gatano na kabere kwegwa egasi na ningi oyo gatatu no lyo kana bataire tuli bagali egasi nganonya magega ye board kobeka litangaso lya bane na ningi kyagerete barabakali kabere boka ko county tureti maereso ande onsi totigaleta sabakoli gasibe county sitariki ya 30 cy'umutinyi 11 mu mwaka wa 2022 wetarase gazette notice 14717 na mugavana bwe county ya Kamochoro muteneri bwe chiko gose county Anthony bwe county na kwegwa lirube lyegasi tariki entangani mutinyi 12 mu mwaka wa 2022 kolende omumenyo yo gose private citizen na akagenda ikigambiro ke employment and labor relations court asomo cyokisumu kwamerero gochoro kwae nago mutinyu mutanga cyariki 24 cy'umwaka wa 2024 ekigambero gigatuguteraro gochoro kwa mu county Attorney kogo ikachinga ke report yega yale kwalugani wa mutinyu kyando mwaka wa 2024 nganonya utenene ntigwe egasi nigo agenderete koli omushara na korwa mutinyu January omwaka wa 2024 goika October niganya leto mushara bwe birengo be milioni 3 chinuguta 3 na igo kogenda mamincheneri chiko ase county etarerera asekiba mwakanete nganonya magega yogotenenigwa egasi Voigo goikase geti kya Gusii Stadium county nigo ya enanete konda yokobeka gose installation of 65 kVA generating set and solar system asebirengo be milioni kyanda chinugutainye batabwate timachiko ande onsi yokona ne konde yega na malisiti yechibese chigabo igo taina nirigo chaso bunengya na igo ni wega kolenta botutuka no bonene elitara ne Brian sagini isena